Hola amiguitos, vamos a aprender el sonido de las letras. La A suena A, árbol. La B suena B, ballena. La C suena K, cebra. La Ch suena Ch, chile. La D suena D, delfín. La E suena E, elefante. La F suena F, foca. La G suena G, gato. La H suena huevos. La I suena I, iglesia. La J suena J, jirafa. La K suena K, koala. La L suena L, libros. La Y suena Y, lluvia. La M suena mariposa. La N suena naranja. La Ñ suena ñu. La O suena O, oso. La P suena P, perros. La Q suena K, quesadilla. La R suena R, rana. La S suena S, serpiente. La T suena T, tigre. La U suena U, uva. La V suena B, venado. La W suena WA, Winnie Pooh. La X suena X, xilófono. La Y suena Y, yo-yo. La Z suena X, zanahoria. A mi hermanito le vamos a enseñar a leer. Si él se porta mal, le ponemos una carita fea. Y si se porta bien, pues le damos una estrellita. Y cuando se las sepa todas, le damos una estrellita de muy bien. Ya te las sabes todas. Entonces aquí dice César, Azael, que es mi hermanito.